Anmgbianev av ken Kristu yô, Lahadi a doo se. Nyian ka Lahadi u uwuregh ken inyom i B. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha tashon wase u Katoliki u Tiv zwa, sha zwa u Father Moses Igboze, yô, se ungwa nen a na. Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won je. Nyian eklesia sha won cii ngu eren adua u atsan a Yesu, u shi ka i yila er adua u uwuregh kpaa la. Man sha iyange i nyian ne, eklesia ngu a umbur zende u Yesu Kristu ken Yerusalem, sha u da kuren tom u mysterium u myom wase. Shi ka se nyôr ken shighe u Lahadi u tsian u Easter, u a hemba lun shighe u vesen ken shighe u uma u Orkristu cii la. Man ken adua u nyian ne ne, se mba a mlu u msaanyol kua shi ijungwen cii. Msaanyol sha ci u ka i wa tsam a Osana, Tor u bem, i kohwa Yesu ding ding ne nyôr ken Yerusalem. Kpa ica gban ga je tsô maa shi i gba ôron se kwagh u atsan a Yesu Kristu. Ken inyom i eklesia i B i se lu ker ne yô, i ôr se kwagh sha kwagh u atsan a Yesu Kristu ka ken Ivangeli i Luka. U ôr Ivangeli i Luka, ityough 19, hii ivur 1 zan zan ivur i sha 15, shi u ôr ivur i sha 47 la. I ôr se kwagh sha kwagh u atsan a Yesu Kristu. Akaa nga kpishi ken adua u nyian ne ne, u aluer se ka er se tim sha mi vighe vighe yô, a yuhwa kpishi. Kpa ken adua ne, m tsua itinekwagh-ôron i ken adua u nyian ne ne ne, me ma i lu Yesu Kristu na uma na kera sha ci u wase. Yesu Kristu yange na uma na kera sha ci u wase, man ka kwagh u se lu ember nyian je. Aluer u ôr ker kwaghôron u sha uhar u nyian ne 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 yô, u se zua a mi ken washika u Paulu apostoli tindi a mi hen Mbafilipi la, ityough 5 ivur i sha 6 zan zan kighir 11. U nenge, i ôr a Mbafilipi er Yesu Kristu yange lu Aôndo iyol na nahan kpaa, hide a iyol ijime, kera tese mlu môm vea Aôndo ga, kpa a na uma na sha u paan se. Ka kwagh u m soo mer ma se hen kwagh sha mi sha iyange i nyian je la. Yesu Kristu lu Aôndo, shi lu a tahav mbu una er hanma kwagh u a soo cii. Kpa yange tsua ci u dedoo u nan uma na sha ci u wase man lumun ican sha ci u wase. Er Yesu vough nahan se kpaa, man se lu mbanan u uma asev sha ci u ior mbagenev, saa a lu uma u saa se wua iyol yase ken er Yesu kpa yange da mandon sha terankon nahan ga, kpa gbenda ngi kpishi i se fatyô u nan un uma asev yô. Kpa cii man se na un uma asev yô, saa se lu mbahiden a iyol ijime. Sha ci u ken kwaghôron u Paulu, ken washika u Paulu apostoli tindi a mi hen Mbafilipi la, a ôr kwagh la gbanger gbanger, kaa un er Yesu hide a iyol ijime, man na iyol na sha ci u paan se akaabo ye. Iyol hiden a mi ijime la, ka i lu kwagh u vesen ye. Atar vihi igôn kpishi sha ci u se kera soo pe lun mbahiden a iyol ijime ga. Ortiv ngu a kaa ihiar a anmgbian ata uwegh sha vanger, u fam a? Me tese u kwagh, u fa mlu wam a? Ashighe kpishi ashighe ngeen ka se lu kwagh ga, kpa u tesen er hanma or nan ngu kwagh yô, ka se ta uwegh vanger. Er u fa maa me bura u, me tese u, me kure ikyav you nyian. Ka kwagh u lu vihin tar wase nyian je la, iyol gengese. Hanma or nan soo er i fa er nan ngu kwagh. Hanma or nan soo er i fa er nan hemba anmgbian ugen. Ka sha nahan ve, tar u vihi hegen kpishi. Vough ka Yesu nahan, aluer se hide a iyol ijime yô, a doo kpishi. I ôr injakwagh igen sha mlu u professor ugen, kpuu takerada, mba ker yila er professor mban ne. Or ne yange fa takerada tsembelee, shi yange una lam yô, i haa iyol vi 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 vi, shi i doo ungwan. Kpa or ne gema lu a mciem ma Aôndo ken na ga. Nahan or ne yange una lam yô, yange i doo ior ungwan. Kpa gema di ken mlu na la yô, cian Aôndo ga, shighe gen yô, a lam sha Aôndo kpa dang je. Nahan iyange igen la yô, Aôndo kaa un er de una tese or ne er un Aôndo un lu Aôndo man i lu wen un ne mfe yô. Nahan or ne yange i da kimbi inyaregh je sha u u va ungwan ilyam i or ne, er una lam ve, vea ior vea zua a mkar man mfe yô. Nahan iyange igen la i da haa i lu keghen un. A kum a kum shi i kimbi inyaregh kpa i lu keghen un, i shi i va lam, sha ci u yan a lam i doo kpen kpen. Er or ne yange va nyôr yô, yan tor u suit, zende sha ceen, sha ceen, sha ceen, da tile sha alibagu. Nahan gba lamen, gba lamen, gba lamen. Nahan ka va kun pe una ôr kwagh u yange soo u ôron jimin ijiir la yô, maa kwaghshima yan hungul un. Yan fa takerada yô, a tese mlu na u takerada yô, yan una za u da lamen je, lam ken ityough sha ci u i fa je un fa kwagh un lu ôron, yan za a na takerada, kpa kwagh la jimin cii yan due ken ityough na, yan kera fa kwagh una er ga. Nahan kunya kôr un iyol na, yan ior gba sen. Yan or ne cin gba hiden hungwan inya yô, yan lu masen hungwan er ka mnyuankighee yô. Nahan professor ugen gema tuma shin ijime. Nahan professor ne yan or la ngu u karen yô, professor ne mough kaa a na wener, i lu un er ishen anyôr er lu duen hegen ne yô, ma a due ishen anyôr nahan. Inja na yô, i lu un er ishen una nyôr a ior hiden a mi ijime. Ya u hegen ne ma a lu duen ma i lu kuren un a ve, nahan ma a gema ma a kende un a iyol sha, sha ci u mfe na la. Kpa a nyôr sha iyol gengese nahan a due a ior hiden a mi ijime. Anmgbianev, ka sha nahan man m soo pe kaan a vese mer, sha ashighe kpishi yô, mnyôr u ka se nyôr la, ma a lu mdue wase je la, man mdue la ma a lu mnyôr. That is, u kaan er, se nyôr nen a iyol hiden a mi ijime sha er se due a kende a vese sha, se due sha mlu u iyol kenden a mi sha yô. Ashighe kpishi yô, ivya kpaa ka i fatyô u koron hen uyav ga. Sha ci u kwase kpa ngu a nenge er ka wen je ne, nom kpa ngu a nenge er ka wen je ne, or hiden ijime môm ka nan lu ga. Yesu yange lu Aôndo, iyol na, ye tsenda un azegekishi, i taa un sambe, i cir un idyelegh i er saa sha ityou, a ya ican atsan ase ongo sha iyange i nyian ne ne, a ya atsan ne cii sha ci u wase, hide a iyol ijime. Se kpa se lumun u nan iyol yase sha ci u anmgbianev yô. U lumun u nan iyol you sha ci u kwase wou u lu a mi ken iyol la. De va kaan we, ortiv ngu a kaa er, via cir kwase. Kwase u via eren wan kwagh iyol yô, u cia, u ere kwase wou dang, wea fa er we u cir kwase ga ze. Hide iyol ijime. Kwase wou kpa una hide iyol ijime, ivia er kor. Se nenge kwagh u lu zan hemen ken Sankara. Ka sha ci u or môm nan soo pe hiden ijime ga. Ker gba da wuan ior tsô, u môm nan soo er nan hide a iyol ijime ga. Nyian ne anmgbianev, ka hanma ian i u lu cii, iyol hiden a mi ijime la ka kwagh u vesen. I kaa a vese er Yesu yange hide a iyol ijime yô, i kende a na sha. We kpa Aôndo una kende a we sha, sha iyol hiden a mi ijime you la. Ashighe ne gen yô, ka a lu wanye, kpa we hide a iyol ijime sha ishigh ki wanye la yô. Shighe gen mtsera u ka va zua a mi wanye la, ngu a gande ôron. Shi aluer u zua a mtsera hen u umace sha iyol hiden a mi ijime ga, kpa hen Aôndo yô, mtsera ngu karen we mayange ga. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, sha iyange i nyian ne ne, doo u lamen kpishi sha akaa a se ongo, hii ken ivangeli, kwaghôron u hiihii man u sha uhar zan zan kua shi atsan a Yesu Kristu a se ongo heen ne ne. Kpa kwagh la cii m tsua sha iyange i nyian ne, u lamen a vese sha kwagh u kwaghôron u sha uhar ôr a vese er Yesu hide a iyol ijime lumun ican, man Aôndo kende a na sha, hemba hanma iti igen i a gure sha mmila u iti na, man hanma nombo yô, u a pase yô, mlu u Yesu Kristu la. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, ka kwagh u lu cii, we lu president, we lu governor, we lu chairman, we lu councillor, we lu orya, kpa lu or u hiden a iyol ijime. Na uma wou sha ci u ior mbagenev. Na mlu u shagba wou la kera. Na mlu u hiar kera. Na mlu u hanma kwagh u una va a mzehemen ga shin mgbejime la kera, man tôô mlu u iyol hiden a mi ijime la. Sha nahan yô, Yesu Kristu, un shon u yange tese se iyol hiden a mi ijime la, mayange je una de ye, we u ya kunya shin we u va a henge ga. Anti or nan hide a iyol i nan ijime yô, mayange je nana va a henge ga. Er yange i kende a Kristu sha nahan, kape we kpaa a kende a we sha je la. Nyian ne ne, asema kwagh u yem a mi ken ya yô, ka we, mo kpaa me lu or u hiden a iyol ijime. We lu wan, hide a iyol ijime hen mbamaren ou. We lu kwase, hide a iyol ijime hen nom ou. We lu nom, hide a iyol ijime hen kwase wou. We lu boki, hide a iyol ijime hen boki wou ugen la, un kpaa hide a mi hen we. Sha nahan yô, se cii a kende a vese sha, man a kende a tar cii kpa sha. Ngu sônon Aôndo u hemban agee ker adua u nyian ne me, man a na gracia na ken a vese. Hemban cii sha hen kpentar wase u Tiv ne, man a va sôr se. Hemban cii sha, sha iniom i i lu nôngon, sha uior i i lu wuan ior, man akaa a lu zan doon ga yum la. Aôndo ma a va kura se, ma a due a vese ken mbamzeyol mbala, ma a bende a mbawuan-ior mbala kpaa sha er vea gema asema yô. Shi ma a na gôvment wase mfe u vea kar gbenda u lu u dedoo ve, mbamzeyol mban cii vea bee yô. Aôndo Ter u hemban agee una lumun yô, a ver se, shi a ver mkaanem nav ken asema ase kpaa, ken Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av ken Kristu, ngun ka Loho u Dedoo se ungwa sha zwa u Fada Moses Igbo Zende ne, yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha Lahadi a doo.